school bondo kai bondo ni bagai serai rok tabo khumrok tei lui tongo khum tei lui tongo 23 tarik jora school bondo hnai bong khumrok thiyana hnai Modu Chodiri para higher secondary school Bidyajuti 23 tarik jora school bondo hnai tabo school ko sap sapai khum tei lu nai rok 23 tarik jora school bondo borok belai no khumno hamjago borok school belai satung tungmani bagai khum tei lulayo norok nai tongni Jonijong TV Tongo bini nok innovation klaimani ini ani kuya song kan kakak song kai mai bagi tongo ini kaki nara deh Borok, aku kepani kuya ani ang payung song mami blok icari cono. Video ini. Bag ya. Sampai temen kakak sini, ang sini takut sini babsa mama Mongol nogo sokoja, bong ni nok ketalpa simani abono kisisya sampai pandak lekya, abon bagay sini ani friend bo malekya, ani mana terai ni ani je rotin, bo razgat ni, bo abon bagay beli tong khuza, ketawang macam na cuma ke bo tahun sampai ter office ni, abon bagay balakya sampai kan terhadap yang tangza tahun no gang sini, bo malek video no tanganya kisah ai khair de abo boyno bini Jonijong TV tim promote nai te kahangun ujanai rothen debor mani Jonijong TV nor promote khaido ang bini inganya ang no kri noro bekisa kok sapakya am baganya balaka sampai ang tam mai chana tong ani oke thank you